programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglehislatura na dinara asin pinadrinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan Tudi Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kang namamanwaan. Tudi sa GB. Bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon. Mga tugang marena, hapon po gararay sa gabos ng mga parantabay kan tudi sa GB. Albay ahead, angat ang lahat. Inapuan siya nung amigo sa radyo, Edwin Peralta po. Pagsarabay-sabay naman kita sa Gudyan alas 5 nin pagkahapon. Mag-orastorya lamang kung ano ang mga pangyayari digdi sa tuyang kapalibutan. Ang programang ini atol sendo sa karahayang buot kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Maray na hapon tudi. Legaspi Daraga Kamalig, Rapo-Rapo and Maanito. Sa 1st District, Tiwi, Malinao, Tabaco City, Malilipot, Bakakay, and Santo Domingo. Sa 3rd District, Villar, Piodoran, Libon, Polangi, Owas, Ligao City, and Ginobatan. Kami po naglalaom na kamo na sa maray na kamugtakan ngunyan. Mientras na merienda. Maray na po kay amigong King Reginaldo watching from Bunker, and of course kay Ellen Bisa watching live from Kawayan City, Isabela. Uyugun mo yan. Kawayan, Isabela. Uto yan sa North Pilipinas. Salamat tabi, Madam, for watching. Tagadigdi ka po sa Bicol o digdi sa Albay. Ma'am Ellen Bisa. Salamat na maray tabi. Sa Laro Technical, si Nems Flora. Sa IT, si Jerome Martinez. Sa Production Department, si Jana May Leron. Medyo marayrenaan panahon na di. Pero yung ani yan, bako pang talagang rainy season.
At minsan pagkabanggi, paghapon, o yan ang maalingahot pa. Yan, okay. Sige, alright. Okay, sige. So, diretso po kita kan sa tuyang mga istorya. Maray na pong palang tabi dyan sa RPIO. Dyan sa Camp Simeon Ola. Maray na pong tabi kay Mading Malu. Anap-anap ko sa opisina kan RPIO. Yan na pala dyan sa administration building. Sabi, bako na siya duman sa dati. Yan. Ara mo ngaya, i-repair pala ang mga building dyan. Ilingon nito dyan sa Laucan Camp Simeon Ola. So mga luma na building dyan, gagarabaon ito, boborugtakan kay mga bagong building. Ayan. Ongoing yan mga patrabaho dyan. Aralang ka na pati ang mga building. Binarago. Pati inigod na so, stage nga ni, pinasiram-siram na, magayuno na stage dyan. So sa likod na, aros taklob na sa administration building. Ayan. At nagano ka man nga sa Laucan Kampo, may pig-asa kaso lang ang kakusubago. Pati naman sa likod, mga bago ng building dyan, ang kulang na sana dyan sa Laucan Kampo, hospital. Dahil naman kay Puan, tao yan sa kataning ninda, yaw na sa BRT. Pero igwa mabaga kay PNP Hospital ba ko? Sa karami nga ni igwa. Igwa manggaw dyan, clinic. Meta, igwa masinda ki Regional Health Service. Clinic. Kung may mga problema man sa mga polis, diyan nga nalilaog. May dental clinic. Uni nga ni pala so dati ka ito ang Albay PPO, kan mga panahon, yan baga sa kagiriran ito, Albay PPO, ginaba na ito. Ginaba na, sinalidahan, yaw na duman sa gilid sa chapel. Magayunon ang chapel dyan ngunyan sa Camp Simeon Ola. Dati ang chapel, uto duman sa ibong. Na itong sa ibong ngunyan, dahil naman ito, pati dyan so eskwelahan para sa mga pre-elementary, dahil naman, tapay nagibuhan na dyan kay Aralangkaw na edifisyo. Ayan. Magayuno na sa laog. Camp Simeon Ola. Ayan. Maray na pong tabi dyan kay RPIO Chief Lieutenant Colonel Malu Kalubakib. Ayan. Na pa-share man kita kasuba. Napaapit man sana ako dumaan. Sabi ko yan, natabi sa PIO. Uy, ang bagang sa gilid. Iyo. Hindi, ayos man. Pero, sabi nga ni, sadit man siya na ngaya. Ang opisina ninda. Mako so, araw kan enot na durod ako lamang. May working area. Sabi ko, kung may press con saan, manap nga kay ibang lugar. Okay. Maray na pong tabi kay classmate Manny Navera. Kumusta tabi, sir? Ang pahit, masugid na paradangog. Si Manny Navera. Ayan. Aquawell. Diyan sa Barangay 2. Ayan. Sige, petsa na, sir. Ika na talaga natunay. Okay. Sige. So, diretso po kita kan sa tuyang mga istorya. Nagiging
controversial na lugod sa Peñaranda Park. Ha? Nagiging controversial na naman. Pinakudal na mag-entero. Ha? Hindi mo na mailing sa laog kung ano ang sitwasyon. Pinagibuan gate. Ayan. Di sampang kan apsi mo. Ayan. No di, binago sa plano palan. Ha? Taso nailing kung plano kayan dati, may fountain sa Tahaw. Tapos, may pathway. Garo cross ang pathway. Palibot ki mga masitas, buda mga kahoy. Ngunyan, ang plano, iba na naman. Ha? Iba na naman. Inda ko kung igwa pa dyan ki fountain or dain ta pigiling ko, di akong nailing duman na buda, sa mga dalan, pakurkuror bada. Yan. Pangyayari, adi. Kanakaaging sesyon, kansanggunian panglalawigan. Yan. Duman nagkadireskutir. Taan sabi kan sanggunian panglalawigan, day minge isi iyan na patrabawang iyan. Day minge isi kung ano iyan. Taday lamang nga kami inapot. Day lamang nga sa muya nakipag-koordinar. Day lamang nga sa muya nag-invitar na o igwa kay pagtaripon na araw kani, marepresentante lamang nga kamo dyan. Day. Ha? So, blanco junta provincial kung ano talaga ang plano dyan. Because, so ururon, so national government, nag-download ki 100 million sa DPWH, Second Engineering Office. Then, so DEO, iyon implementing agency. Di nagpabid. Kaya napatrabaho dyan. May nangganang bidder. Ayo. Hindi, may notice, may nanggana ng bidder, di siyempre, tatawa na siya kay notisya, okay, yeah, you can go on. Ayan. Anapot duman, was there a memorandum of agreement between the implementing agency and the PGA? Di man nga kaipuan. Di man nga kaipuan because sa PGA, di man ki counterpart. Di man sinda ma-shell out ki pundo ki kwarta. So, there is no need nga for a memorandum of agreement. So, anong papilisan na kan PGA? Ano siya nagayod? Yan ang permiso sana. Yan. Nag-aapot so mga kinatawan. Mananungod yan sa patrabawang ayan. In the spirit of transparency, dapat nga lamang nagmusngus nga lamang sa unta provincial. Tanganing isi maninda. Is there a need nga to pass a resolution? No need nga ya. May nag-apot nga ni duman. Ayan na parking ayan Si siya nagmamanage ka ayan. Is it the PGA or si Sai? PGA ta. May mga tao nga na dyan sindang nagmamantin ka ayan na park. Pisusuldahan ninda.
may park manager dyan. So, bot sabiyon, under iyan sa supervision kan gobyerno provinsyal. Ano nga, pagkatapos kan may turnover ang patrabaho, taan sabi, within the period of time na 360 calendar days, tatapuson iyan. Di isang taon, tatanems, sarong taon, nagpuon nga alimbawa July of next year, tapos iyan. Finished product yan, ito turnover. Di natural, may acceptance iyan. Ano? Ano nga sa turnover? Ano sana? Day sana. Di paano man, siya ang mamantinir kaya pag-abot kan oras. Ora man memorandum of agreement. Taday madakay puwan. Oh. May nakauron ako, Tata Nems. Bako man nga mo ang kaipuan. Bako man mo ano nga ako siya ng kaipuan? Memorandum of understanding. Tantara mo duman, di man nga kaipuan ang MOA. Pero so nakauron ko, ang kaipuan nga dyan, Memorandum of Understanding. Tapagabot ka ng oras, pag na-turn over ang proyekto, ang iyan, so nag-acceptar, may manggararay, may responsibilidad manggararay dyan. So mga kuryenteng, may mga ilaw na papailawan na yan, siyempre babarayadan yan. Siya mabayad. Pag mantinir ka yan, etc. Kaya may punto man sa sanggunian, in the spirit of transparency, dapat manotify sinda. Magkaisi man lamang. So ano duman, bako man so DPWH an may responsibilidad. No di, so kauron ninda sa gobyerno na kuta na nagngus-ngus man lamang ngaya. Pinaisi man nga lamang. Tapag abot kan oras, susanggunian, iyo magibo ki ordinansa, ki resolution or whatever. Mano na ngo dyan? Nagkaigwa ki problema lugod. Ngonya, may resolution. Ang resolution, mga tugang, is expression of sentiment. Na nagahagad na punduhon ang patrabaho. Until such time na di natatawanin linaw ang mga kahaputan kan mga honorable diyan. Ayan. Ang question is, pait-pait ang paggudak. O doon naman sa may, stage, inagihan ko, lagatob na so, bakho? Bakho ito o, pigagaba na so, may kinay-kay na nga ni iduman na garo na bulod-bulod. Pait-pait ang patrabaho. Paano mapapundo yan? Next week daw, may ipapaapod. Inda, kung ano ang abutan ka yan. Pero, baka pag-abot ka ng oras, magkaigo ki problema sinda. Baka, kanya-kanya, may mga punto, may mga rason. May mga rason mananggad sa iba. Sabi man kan sanggunian, may man siya lang masabutan kung ano ang mga detalyes, etc.
Lingaw nga ni palang susanggunian na kasabay duman sa AIP ang pagtagama dyan ki budget para sa rehabilitation or restoration kaya na parke. May mga punto man na paano nga sa mga historical landmark dyan. So Liberty Bell, so bus ni Peñaranda. Kasusaro baga, may text sa tuya, natangayaan Peñaranda Park, nasa Rizal Street. Tatanems. Samantalang so Rizal Park, nasa Peñaranda Street. Tama man. Ilunta. And data share to kung ano pa ang muyang masabutan kan August body. Mananungod dyan sa parking ngayon. Mga perang aldaw pa kayan, inda sa na an itsura kayan, baka garaba na yan. Lalo na so, oy kulabat ko pala so opisina kan PAO, Public Attorney's Office, yaon na dyan sa may Astrodome. Yaon na dyan nakalipat. Ayo? So, Provincial Library, de ko easy kung saan nagbalyo. At igong iyang Provincial Library, igo baga, so isa erarom kaya na park, igo baga dyan, yaon dyan ang library, inda kung saan nakabalyo ta, dakuluno ng mga gamit, baka, igo dyan ki inda, baka dagi sa annex building, for the meantime, nakakulukar. De ko pagaring na agiyan kung saan nakabalyo. Tara mo ang library. Ano yan ang nangangaipo yan ki may iwas na espasyo. Tapos yung mga libro, mga magazine, etc. Tapos yung mga ma-research pa dyan. Kaipuan kan ki maiwas na espasyo. Igwa pa daw dyan sa lugar na yan na mababalyuan. Baka? Yun yan. So, alaton ta na sa natabi kung ano ang kakaabutan kayan. Takon, as far as pagpapundok kan patrabaho dyan, dahi man na pundo. Pait-pait. Baka? Nagya mo tatanim sa lagatob na mga dyan. So, nailing ko dyan, bakho. Bakit gwa pa katong so ibang heavy equipment na pigagamit dyan. So, nganing madali sa ng pagrangkakan mga ano dyan, mga structure dyan sa Laucan Parke. Inda nga ni, so mga darakulaon dyan na ano na po kayan, palm tree. So mga kahoy dyan. Yan, imported yan. Ali yan sa ibang nasyon. Mahal ang pagkabakal ka yan. Ngunya baga, aros yun sa may stage. Pero dyan ang yaon na palm tree. Imported yan. Ano ang pahit ka yan? Ito transfer kung sa Indian or papalo doon. Iyan ang iilingunta sa mga masunod na aldaw kung ano ang mga plano dyan. 35 minutos po, makalampas ang alas 4 nin hapon. An oras hatod sa Indokang ang simpleng pampakilig nor sinigang. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover. Boys. Actimed Quality Generics. Ang abot kayang gamot mula sa Generica Drugstore. Actimed ng Generica Drugstore. Gamot na singbisa. Up to 85% sa tipid. If symptoms persist, consult your doctor. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Polanggi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na akin
gikan tercer distrito. Nonoy Cap Adrian sa tuyang idolo. Adrian sa seda, padapat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Cap Ikana. Adrian sa seda, pag-asenso na matika. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Cap. Igwa akong may picture, to man na visto mo. Si Jessup Salceda ang kaibahan mo. Dakol na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso, pinapulos na, ipapadagos ni Jessup Salceda. Serbisyong may puso, yan nga si Jessup Salceda. Don't think sorry's easily said. Don't try turning tables and Bueno, mga tugang, dara-diretso pagkatakan sa tuyang mga istorya digdi sa tuyang programa. but I ain't gonna give any more. Don't ask Happy birthday palan, giraray sa samuyang first apo, what you thinking. si Gavin Dale Icaranong Peralta. Don't say Happy birthday, Gab. regret. Although, yaon sinda sa isla ngunyan, Rush to your head. sa San Miguel, o sa San Miguel, sa Catanduanes. Station before. And I ain't gonna Enjoy your day. believe me. Pagbalik mo na lang digdi sa Legazpi. Of the lies worth believing. Ayan. I am the highest. And of course, kay Hermano, kay Ping, Manoy Ping, happy birthday man. Kay Sir Art Gomez, kan Daraga, tabon-tabon. Maray na pon tabi, sir, and happy birthday man tabi sa imo. I can read your mind. I can read your mind. I can read your mind. Sige, I can read your mind. dyan po sa 3rd District, kan Albay, magayon ang kolaborasyon kan mga LGU yan sa implementasyon kan mga programa. Yan. Apera ka iding edible landscaping. Ini po aluyo na ini ang edible landscaping ha, na pig-implement kan 2D Albay. Pinunan digdi yan sa 2nd District. Ano po yan ang edible landscaping? Pagtanom ki mga gugulayon, mga green leafy vegetables sa mga bakanting daga. And iyan para masana sa mga residentes. Ipinalakop diyan sa 3rd District ang Albay in partnership between different LGU and the League of Municipalities of the Philippines headed by Mayor Adrian Salceda. Ayan. Magayunon ta nagiging produktibo na tabi. Magayon, nagiging produktibo na. Ta nakikinabang na so mga residentes. Nakikinabang na. Ta
sa indaman sa natabi ining kunbaga, sindaman sa nakanian makikinabang pag-abot kan mga oras. Ang kaipuan sa naman is siyempre susendang kusog. Susendang kusog. Bako? Ayan. Pag-abot kan oras, siyempre, sindaman an makikinabang. Di ayos baga. Ini parte kan food sufficiency program kan gobyerno. Yan. Di at least may magayon na resulta na. Pero kayan, siyempre yaw manggararay sa mga payout sa tupad, sa AKAP, and iba pa. Ayan. Kaya maugma sa mga residentes ta nakakaabot sa enda ang programa kan sa tuyang gobyerno. Nakakaabot sa enda. Baka iyan ang karahayan dyan. Na bako man ini a sort of dole out ngayon, no di, may counterpart man sa mga tao. Anong counterpart? So, pag-igos ninda. Bako na kada bes mapila ta igwa ke makukuano. Magpadaplos man. Tani nga ning tupad baga, tupad, so iba nakatulo, nakaapat na, an sistema man sana, mga 2-3 oras man sana sa barangay, masirigid-sigid ka mo, malimpya ka mo sa gilid kantinang po, that's all. Pag malinig na, sa otro, so mga maniit-liit na sana, na mga ati, baka, iyo yan, manggad pa baga, may 15 dias, sa 400, labi man baga sa 5,000, kung 10 dias, halimbawa, 4,000, maka, maka, durudaginot na lamang. Ini po tabang kan gobyerno sa mga tao. In like manner, digdi man sa Legazpi, iyo man, pait-pait man ngunyan an pagtaonin ayuda. Pero, magtrabaho. Bako man ito ang so spoon feeding. May mga programa dyan. Sige-sige an patrabaho ngunyan. Ayan. Yan po, sa espiritu siyan kan gobyerno na download man sa mga government agencies, implement kan LGU, and nakikinabang sa mga tao. So, magayon ang kolaborasyon dyan na Mayor Adrian Salceda and different mayors dyan sa 3rd District sa implementasyon kaining mga programa. Aside from sports events, yan, urawang day pa nagkaklase. Pait-pait ngunyan. Sa Libon, si Mayor Das and Mayor Adrian may pakawat. Kundi ako nasa sala, sa Ginubatan, si Mayor Chino Garcia, may pakawat man. Yan. Magayon baga, pagkaaga, trabaho ka, tupad ka. Pagkabanggi, padaplos ka, basketball. May volleyball pa nga ni Gayod. Ayan. Speaking of sports, kulabat ko palang tabi, imbitado tabi ka mo na mag-iling kung may oras ka mo duman sa La Puerte Sports Complex
sa Pili Camarines Sur. Sa aga, July 5, alas 5 nin hapon. Yan. May pakawat duman, may exhibition game duman. So Kamsur Express, mga local boys ini, may kawat kontra sa PBA Moto Club. So mga PBA legends, so mga retired PBA players, may grupo man sinda. Makarawat sa agang hapon. Hatang kaya pa daw, mga retire na. Kayang-kaya. Tapos yung iba dyan, labi pa siya ng 30. So iba, mga 40 above, igunganing 40 above na sige pa ang karawat. O na ini o mga PBA ni o PBA players, dati na ini ong insayado, maski retired na sinda, sige pa ang karawat ninda. Dakulaya ng mga retired PBA players na may grupo-grupo. May nailing ako, Gilas Legends. So mga dating miyembro kan Gilas Pilipinas na nag-retire na, naggrupo man sinda, sara Di Ocampo, dakulian sara L.A. Tenorio, grupo man sinda, ini ong show sa Moto Club, iba man ining grupo, pero mga dating PBA players man ini. Kalaban nila sa aga, so Kamsur Express, yan. So ini bang Kamsur Express, first runner-up sa pinaka-latest na NBL season. Sa Kamsur man mismo ginibo ito. Yeah? So, finals. Okay? O, sige. So, diretso kita. Iba pa niya itong mga istorya. And, yung nga ini, pigsasabi ta, na sige-sige ngunyan ang mga programa gobyerno, na papakinabangan kan mga tao. O sa aga palang tabi. Sa aga. So, Santo Domingo Community College, diyan sa resettlement site sa Barangay San Andres, kan Santo Domingo, magkakigwanan in blessing and inauguration. Yeah? Blessing and inauguration. Sa aga. Ini po na na eskwelahan na ini, nangyari ni through the efforts of Congressman Joey Sarte Salceda, Congressman Saldico, Congressman Jill Bungalon, kan ako Bicol. Ayan. Nagtarabang-tabang sinda magdisponir kay budget para may patugdok iyan na SDCC. So counterpart kan LGU, iyo po an lote. So finally, magkakigwanan in blessing and inauguration sa aga, and mabukas na ayan eskwelahan. Nagkapira sa nangunang kurso an iyo offer dyan. Kundi ako nasala mga 200 students nguna ang pwedeng i-akomodar. Pero naisiyan ko, bako lang mga taga Santo Domingo ang nag-apply dyan. Bako siya na mga taga dyan. May mga taga Bakakay, Malilipot, may sala nga ni mga taga Digli sa Legazpi, na mo yan mag-ireskwela dyan. Pero siyempre, ang priority sa mga taga dyan sa Santo Domingo. Nganing, mabawas-bawasan naman ang gastos ninda. Dahil na sinda kay po na magpaligaspi o magpatabako o magduman sa Malilipot para magkua nin kurso mo yan ninda. Kaya kung igwa naman siya na dyan na siya naman. Tipid-tipid na lamang. So congratulations, Tabi. And siyempre, hopefully, magiging presente dyan sa aga. Nailing ko naman sa invitasyon sara Kong Joey, Kong Saldi, Kong Jill, and Mayor June Aguas,
pati naman gayod sa mga miyembros kan sanggunian na bayan, magiging presente yan. Magiging presente yan. At last, mangyayari na susendang aloy na pangaturugan. Haros ang mga LGU may kanya-kanya ng community college. So, ang pinaka-latest, ini pong Santo Domingo. Naigwa na masindang community college. Accredited yan kan Commission on Higher Education. Ayan. Ano? Okay? So, congratulations, Tabi. Diyan sa Santo Domingo. Sa pagkakigwa nin ano yan? Yan ang community college at long last, after a long wait, namundag na yan na eskwela na yan. Sa pagtarabang-tabang siya na, nakakadamot man baga, ayos man baga. At least sa mga taga dyan, dakulang benepisyo ini, dakulang pakinabang ini sa mga taga dyan, maski pa arayo kang barangay, kayang-kaya na yan dahil magkaipon, magpara-board. Arani man siya na. Puro pa, alam mo, ito mga taga dyan sa Alimisog, pwede ba magbiyay-biyay sa nat? Tricycle, pasiring sa sentro, diretso duman sa San Andres. Sa mga taga-sentro, tricycle man, magmotor na siya na. Dahil naman kaipuan na start ka pa mag-anap ka ki boarding house. Yaon na arani na sanaan eskwelahan. Iyo po. Okay? Sige. So, iba pa niya itong mga istorya, mga tugang. May pigbabalo ko tana akong apudan. Cannot be reached. Magiyon ini na proposal na ano yan, primero declaration or observance of Barangay Tanods Day. Every September. Iyo. Sa sanggunian panglungsod ini tabi. And another one is ini pong manunungod sa mga barangay officials na ma-involve sa disaster preparedness. Kaya po naman talaga, iwa baga kitang pig-apod na barangay, Disaster Risk Reduction and Management Council. Yan. Dapat maging active ang mga ini. Not only in times of emergencies or calamities, but every day. Ano lang digdigayod, i-reiterate kung ano ang mga dapat gibuhon. Kan mga barangay. Ang barangay, iyo po ang first responder. Ayan. Sabi digdi, resolution enjoining all barangays in the city to participate and implement DRRM activities in observance of the National Disaster Resilience Month. This, yan ang July. Ayan. Pero, it doesn't mean nangunyan siya na. Dapat, every day. Ayan. Ano? Magiyon ini, may mga nagkaaral lang ko diging mga mananggad na, Ayan. Nakaurong ko nga ni kasusaro si APSEMO Chief Dr. Cedric Daep, manungundig sa Disaster Resilience Month. Dati-dati, ang apod kayan, Disaster Risk Reduction, celebration, pasang managod sa disaster, ayan. Sabi ni Dr. Cedric, na sinda, padagos man gararay kan sa indang mga activities,
And tama ini na sa mga LGU, dapat na makapacitate ang mga tao sa kada LGU. In form of trainings, seminars, and kung ano pa, tayo nga na ibig sasabi bako lang iningon niya na panahon, dapat aktibo. Tamili nga ya ngunyan and observation kay niyo, ngunyan sana, dapat aktibo ka boss na oras. Taan mga emergencies, anytime, anywhere, can happen. Ingon niya tag-urana, may mga flood-prone areas, may mga lugar na pirming may hazard, dapat preparado pirmi. Okay, bisa na baka maagad at mga pahayag ang mga ini, so mga konsirairi sa ining mga tao digdi, di ayos yan, okay? Sige, bueno, mga tugang, mapaaram kita for the meantime, digdi po sa tuyang programa. Mga tugang, sendong nadangog po ang panabagong kabtangkan sa tuyang programa. Tudi sa GB Albay Ahead, angat ang lahat. Hatun sendo sa karayang buot kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Sago naman kita sa Sabado, mag-iba-iba digdi sa programang ini. Thank you very much and good afternoon to all. Sa indung nadangog ang programang Tudi sa GB. Ang tabayanan giraray at masunod na presentasyon kan